wat du ok jümmer so överdrieven musst. Wat heet hier överdreven? Du snackst mit de Heringskönigin von veern. Nur Vitali Schablonski un ik weren an'n Enn in de Endrunde. Lööst mi dat doch mal op, ja? Danke. Un ik dach, wer de meisten Heringe wegputzt, hett wunnen un fardig. Tja, wenn een bloots dorop kickt, wat dorbi rutsuert, denn mag dat woll ween. Man dat Entscheidende is doch, wie verputzt een de Heringe? Lettst du di för de eersten sess Heringe al 12 Minuten Tiet, du, denn musst du di nich wunnern, wenn dien Magen seggt: So, dat weer allens wedder rut, wat keen Pacht betahlt hett.